نشر آگاهی شما در تلویزیون جهانی امید 24 با مفاد خود شماست. باور ندارید؟ امتحان کنید. بیننده ارجمند و گرامی تلویزیون جهانی امید 24 سلام تقدیمتان میکنیم. خوشحال هستیم که باز هم شام یا عصر سه شنبه است و ما با تقدیم برنامه آشنایی با قوانین در بخش تصادفات مهمان خانه های شما عزیزان هستیم. باز هم در برنامه امروز ما دعوت کردیم از تیم حقوقی رستیچ که خانم نوریه کامران و آقای ترافیکی که به سوالات شما پاسخ بگوین و در این زمان ما از خود از اونها هم میشنیم که چی گفتنی های دارن. من فکر میکنم که همه چیز درست بود. همین لحظه که ما برنامه رو شروع کردیم نوریه جان کامران فریز هستن که پر صدای ما را که میشنون اونا باید دوباره داخل شون و تا ما برنامه را ادامه بدیم. بیننده گرامی، قسمت که شما خبر دارین ما برنامه های جدید را هر هفته شامل نشرات تلویزیون میکنیم و در این نشرات ما کوشش میکنیم که مطالب را یا موضوعات را برای شما جمع آوری کنیم، تقدیمتان کنیم که نیازمندی های ماست و در این نیازمندی ها ما برنامه آشنایی با قوانین بر شما در نظر گرفتیم و به دنبالش برنامه امیگریشن است و به دنبالش برنامه جوانان شروع میشه که امیدوار هستم این برنامه ها همون نیازمندی هایی که دارین شما اون نیازمندی ها را مرفوع بسازه. خب ما میریم به سراغ نوریه کامران و آقای ترافیکی. خب نوریه جان بخیرم صدای خودت بلند است. نوریه کامران و آقای ترافیکی. سلام بشنوین شما؟ بله سوال بشتم پیش من صدا شما رو شنیدنم میتونم. حالا خب میشنوی؟ صدا شما هیچ نمیاید. من خب Mr. Sokot, you can hear me, yeah? Yeah, I can hear you. Okay, so what's wrong with Nuria? Nuria Johnson, Gabson? Everything is okay with me. بله مشتوی صدای مره؟ بله من خب اینجا مشکل ندارم. شما شاید مشکل در ادفون شما باشه نوریه جان. بله اوکی
بله، من صدای خودت میشنوم. خود صدای مرا میشنوی؟ بله بله. خب بازم برای شما سلام تقدیم میکنیم، برای آقای ترافیکی سلام تقدیم میکنیم. شما میتونید که اول یک سلام علیکی با بیننده های گرامی ما داشته باشین، بعدا برنامه رو شروع میکنیم. اول از همه سلام برای شما آقای خالد و همه بیننده تلویزیون امید 24. بازم هفته دوم است که ما این پروگرام آشنایی با قوانین همراه شما از طریق تلویزیون امید 24 پیش میبریم. دیگه تشکر از برنامهتان. And Safko, you'd like to say something? I'd like to say hello to the audience, and like I said, I think I said it last time. I look forward to speaking to everyone every 2 weeks and informing the public on any questions they might have about the law as against the personal injury and long-term disability. بازم خوش آمدین به برنامه خودتان. من نمیفهم که شما آمادگی دارین که کدام صحبت برای مقدمه داشته باشین، یا ما سوال اولی را که هموطنان ما کردن از شما بپرسم. میتونین که شما سوالتان شروع کنین آقای خالد. خب من سوالی که هموطنی کرده بودن، من نمیفهم که او هفته می سوال تکرار شده بود، یعنی بازم از ما زنگ زدن گفتن که مثلا گفت ما میریم خانه یک نفر مهمان میشیم، در خانه هزونا در میفتیم، پای ما میشکنه یا دست ما میشکنه، ما چی کاری کرده میتونیم، چی کار قانونی رو میتونیم انجام بدیم؟ Safko, so we have our first question, and it's from one of the viewers that are that's watching us live right now. Their question is, when they go to a gathering and they sustain an injury at somebody else's house, what are their rights and how can they pursue a claim? Okay, so when you're at someone's house, whether it's a friend, whether it's a family, whether it's a store, whether it's a public place, the area of the law that applies is called the Occupiers Liability Act. And so the Occupiers Liability Act says that anywhere that you're invited to attend, the owner of that establishment or the owner of that home has an obligation to keep the location in a reasonably safe condition. That means you should be able to go there and expect that the establishment will be reasonably safe. If you sustain an injury because the owner of the home failed to keep the place safe, the first step that you would do, obviously, is take care of your injuries. Go to the hospital, go to the doctor. The second step is you go see a professional, and the personal injury lawyer starts the process. And the first step of that process would be to gather all of your information and to send something called a notice letter to the owner of the home. And what the notice letter effectively does is it's twofold. The first thing it does is it advises the owner of your intention to bring a claim and to preserve potentially any evidence that you might have. And secondly, it tells the owner of the home to contact their insurance company. Virtually everybody does or should have a homeowner's insurance policy. And it says contact your insurance company. What it also does is it starts the clock ticking on any interest that you are entitled to get for general damages. So your rights are, as long as the owner of the home has done something or failed to do something to keep you safe, you can bring a claim for those injuries. You can also make claims for your loss of income if that's something that occurs. You can also make claims for housekeeping, attendant care, anything that derives from the injury you sustained at someone's house. قسمت صفکو گفتن وقتی که یک نفر در خانه یکی میرن، خانه دوستاشون باشه یا فامیلشون یا تا به یک رستوران یک جای می باشن و اینا در اونجا اوگار میشن، اولین کاری که میکنن اینا باید وقتی که از اونجا باید یک دکتر یا شفاخانه رو مراجعه کنن، همراه از اونا تماس بگیرن و اگر بعد از او میتونن که همراه یکی از وکیلایی که در پرسونال انجری یا در
امی تصادفات کار میکنن، همراه از اونا تماس بگیرن. و بعد از او قدم دوم که می باشه که هر کسی که خانه می داشته باشن، اینا کلگیشون باید هوم انشورنس داشته باشن. و وقتی که هوم انشورنس آدم می داشته باشه، بین قسم واقعی آدم کاور میکنن که کسی که در خانه آدم اوگار میشه یا در بیرون خانه آدم کسی اوگار میشه. و بعد از اینا میتونن که وکیل بعدا میتونه که برشان یکی نوتیس لتر روان میکنه که نوتیس لتر روان میشه از طرف نفر که اوگار میشه به صاحب خانه روان میشه. و وی خط دو چیزا انکلود میکنه که یکیش است که اول شما اینا را در نوتیس میپرتین که ما دینمی دینی تاریخ دینی ساعت در خانه تان اوگار شدیم، که و دوم ازی که شما اونا را به حساب اونا باید انشورنس خود کانتکت کنن و انشورنس از اونا برشان وکیل میگیرن. هیچ وقت کدام پیسه از جیب خودشان نمیره و از انشورنس خانهشان میره. و قسم که عین کاری که به حساب مثلا یک نفر اکسیدنت میکنه عین کلیم می داشته باشن. مثلا اگر یک نفر دوباره در کار خود رفتن نمیتونه، پیسه ماش خودم میتونه کلیم کنه که loss of income گفته میشه در انگلیسی. اگر با کمک در درون خانه مثلا در پاکاری آشپزی کمک کار دارن، هاوس کیپینگ میتونن کمکشان کنه، و یا برای تداوی خود اگر با پیسه ضرورت داشته باشن کمکشان. خب بسیار خوب. اینجا گفته که از انشورنس خانه، اما وقتی که از انشورنس خانه خود اینا کلیم میکنن، انشورنس خانه چون بالا نمیره؟ So if someone makes a claim through their home insurance policy, would their premiums go high? So, well, that's a twofold answer. Generally, we're speaking about if someone's injured, it means a visitor to your house making a claim against you. And that does have the ability to affect your homeowner's insurance premiums. It could increase premiums, but it wouldn't increase premiums in a way that would make them, let's say, unpayable. In experience, what would happen is you might have an increase of 20 or 30%. So if you're paying $1,000 for homeowners insurance a year, it might go up to $1,200 or $1,300 if somebody makes a claim against you. But it wouldn't increase into that amount of the claim that the person would be making against you. The reality is, if you don't want your insurance premiums to go up and you don't want anybody to against you, then my advice is that homeowners should just keep their homes safe, clean your snow and ice, make sure that your walkways are clear so nobody could trip and fall, and then you don't have to worry about anybody making claims against you. وقتی که کسی در مقابل هوم انشورنس آدم کلیم میکنن، انشورنس شاید بالا بره، اما به فیصدی بالا میره که مثلا اگه یک نفر در یک سال $1,000 انشورنس خانهشان باشه، شاید 20% یا 30% که در حدود 1200 1300 که 200 یا 300 در یک سال شاید بالا بره. اما وقتی که یک نفر در خانه آدم اوگار میشه، کلیم از او 100% از 200 و 300 بالاتر می باشه، خصوصا کسی که وقت فرکچر می داشته باشه یا شکستگی می داشته باشه و یا دوباره کار کردن نمیتونه به خاطر از این اینجوری که از اینجا پیدا میشه دیگه. ما همیشه اگر نمیخواین که کسی در خانه تان اوگار شن یا کدام کلیم در مقابل خانه تان باشه، همیشه کوشش کنین که پیش خانه تان از برف پاک باشه، نمک همیشه پرتین و درون خانه تان کسایی هستن که به حساب در درون خانه مفتن اوگار میشن، مثلا در جای از رای زینا مفتن، اینی جا را همیشه کوشش کنین که تا که میتونین برای میمانایتان سیف نگاه کنین. و اگر کسی تنبل باشه مقصر با صاحب خانه میشه. دوست عزیز ما از ترکیه نشته کرده که برنامه بسیار جالب است اما برای ما نی. امیدوارم امروز شما هم به کانادا بیاین و بخیر با این قوانین بیشتر آشنا میشین. نام جان ایدری نوشته کردن برای کسانی که کار کشف میکنن در کارهای ساختمانی اگر کانترکتور انشورنس نداشته باشد، اگر اتفاق برای کارگر بیفتد چی باید بکنن؟ ببخشید یک دفعه اثر میگی؟ خب در فیسبوک نشته کردن. فیسبوک خود باز نیست؟
من این آواز میکنم. برای کسانی که کار کش میکنند در کارهای ساختمانی، اگر کانترکتور اینشورنس نداشته باشه، اگر اتفاقی افتاد برای کارگر چی باید کرد؟ Okay, so the next question, Slavko, is if someone's working cash and the employer doesn't have insurance and an incident takes place where the employee is injured, what are their options? Okay, so I'm assuming that the way that question is asked is that would be an employee who gets injured on the job. So there's a couple of things we'll discuss here. Generally speaking, people who get injured on the job are covered by WSIB. So that's workers' safety insurance. Now, some personal injury lawyers do some work in WSIB. I don't specifically work in WSIB, but the general rule on WSIB is if you get injured on the job, whether you're paid by cash or whether you're paid on the books, WSIB should apply unless you are in a specifically excluded industry. So there are certain industries that are excluded from WSIB. I'll give you one example. It's a law office is excluded from WSIB. So if that were the situation, you could technically sue your employer for any reason. However, if you were in the vast majority of occupations that are covered under WSIB, whether or not you were paid by cash, you would make a claim under WSIB and you would only be entitled to recovery as per the WSIB schedule. Now, if you did want to make a claim over WSIB, that's something you could do with a WSIB lawyer or a paralegal, but you would have to follow the rules that govern WSIB. نعمت جان قسم صفقه براتون تشریح کردن یک کارگری که در جای کار اوگار میشن اگر کار چک یا کار کش میکنن بازم میتونن در وقت کار که اوگار میشن اونا میتونن که از WSIB کلیم بکنن و اگر که جای کار سایبکار یا کانترکتور WSIB کوریج داشته باشه یا نداشته باشه شما هنوزم کاور می باشین از طریق WSIB یک ایریایی هست که خود ما دفتر ما دیش کار نمیکنیم اما وکیلای دیگه هستن که دیش کار میکنن و یا پرالیگل هستن که دمی ارسی WSIB کار میکنن. ده سوالتان جواب داده شد؟ حتما سوال خود گرفتن و اگر مشکل دیگه بود من یقین دارم که یا تماس میگیریم یا می نویسن. برین به سوال بعدی. بله. سلام، اگر کسی کار اکسیدن کرده باشد SGI تا چی زمان کاور میکنند و اگر نتواند کار قبلی خود را داشته باشد؟ خب این بخیالم که میگن اگر کسی کار اکسیدنت داشته باشه SGI تا چی زمان کاور میکند و اگر نتواند کاور کنه کار قبلی خود داشته باشه. این تکمیل نیست ولی باز هم میتونید که چی کنید در مورد صحبت کنید. من فکر کنم SGI شاید کمپانی انشورنسشان باشه. So the next question is, if someone gets into a car accident, it's an incomplete question, but I think that's what they're trying to ask. If someone gets into a car accident, how long does an insurance company provide coverage and benefits to them? Okay, so again, I think we have to separate what type of claim we would be making. So if we're making a claim, and it's something we discussed last week, if you're making a claim for your own statutory accident benefits, that comes your own insurance company. And if you're making that sort of claim, there are 3 different categories for that sort of claim. What we call the minor injury guideline, the standard path, and then the catastrophic impairment. Let's deal with the first 2, the minor injury guideline and the standard path. In 2008, there was a change to the law. Unfortunately, it was not good for injured people.
And what the law said was that we would only cover treatment for injured individuals in the standard minor injury guideline for 5 years after the accident. So if you had an accident, let's say in August 2018, you would be eligible for treatment until August 2023, how long they would cover you. However, if you sustained a catastrophic impairment, then that time does, and your case could go on. Now, in terms of a tort claim, that would be the lawsuit against the driver of the other vehicle. There are certain time limits that we have to adhere to, but that has to do with how you start the claim. But there is no time limit to say that you are too late, that they can't pay you after a period of time, as long as you started your claim generally within the first 2 years after an accident. سیما جان صفکان برتان تشریح کردن. من دوباره برتان تشریح میکنم. وقتی که بعد از سپتامبر 2010 در قوانین آنتاریو بسیار تغییرات آمدن که پیشتر از این تغییرات نبود. بعد از اول سپتامبر 2010 هر کسی که اکسیدن یا تصادف می داشته باشه اونا در 3 کاتگوری انداخته میشن. کاتگوری اولشون به نام ماینور اینجری گایدلاین است که اونا تنها مستحق به 3500 برای تداوی می باشن و کاتگوری دوم به نام استاندارد بنفیتس است که تا 65000 برای مستحق بنفیت می باشن و این بنفیتشان تنها تا 5 ساله میتونه کاورتان کنه و اگر کسی که در کاتگوری سوم باشه که کاتاستروفیک گفته میشه در اون کاتگوری میتونن تا که لایف اکسپکتنسیشون باشه میتونن تا وقت کلیم کنن. اما برای تداوی و دکتر و ترا تا 5 سال در کاتگوری ماینور اینجری و در کاتگوری استاندارد بنفیت. البته این در مقابل کلیمتان در مقابل انشورنس خودتان است. وقتی که انشورنس درایور مقابل است میکنین در اون میتونین تا زمان زیادتر شما کلیم بکنین. خب تشکر بیننده گرامی. شما برنامه آشنایی با قوانین در بخش تصادفات با دفتر حقوقی رستیچ لا میشنوید و نوریه جان کامران و آقای اسلافکو برای شما به سوالات شما پاسخ میگن اگر شما سوالاتی داشته باشین. یک هموطنی که در جیران شما صحبت داشتین برای من اشاره کردن که اگر کسی برای شما مراجعه میکنه کلاینتستان به اصطلاح از اون لحظه که با شما تماس میگیره اینا رو شما چارج میکنین یا ای که مثلا دفعه اولی که یا دفتر شما یا با شما صحبت میکنن شما باز اون دفعه اولش مجانی میباشه و بعد از اون باز شما با حسابمون مراحل قانونی که هست اونا رو چارج میکنین. در این بخش دوست دارن که اینا میگن که برای ما یک معلومات بتین. The next question is our fees and how do we get paid. The question is, you know, if we charge them from the very first time that they see us, or is it step by step, or how do we charge them? Okay, so that's a very, very good question. And so let's talk about how Ristich law does things. This is a question I get right away. So the first thing I want to tell everybody is that Ristich law offers a free consultation for your first visit. It doesn't matter how long that consultation takes. A typical first consult lasts anywhere from 1 to 3 hours, and that's always free. Thereafter, Ristich law never charges you anything unless we recover money for you. I know a lot of people see a lot of lawyer advertisements on television, and I can tell you that we at Ristich Law are contingency lawyers. That means we only get paid if we're able to recover money on your behalf. So to make that simple is we get a percentage of what we are able to recover for you. So if we get you 0, then we get a percentage of 0, which is always 0. We don't get paid unless we're successful.
So one of the things really, really important, and people come and talk to me about this all the time. They say to me, oh, I went to see another lawyer, or I went to see a paralegal, and they are willing to charge me, and they give me whatever the number might be. And what I tell everybody is what you should really be looking for in a personal injury lawyer is not the person who's charging you the least, but the person who you think is best equipped to do the job for you. So someone who has experience, someone who has been practicing law for a long period of time, someone who understands the area of law that you need help with, whether it's a car accident, whether it's a slip and fall, whether it's a long-term disability. What really should matter to you is that you get someone who is able to maximize your claim. Because the reality is, if you get a lawyer who's not experienced, he's not going to be able to, he or she will not be able to maximize your claim. And the end result will be, you will not be able to recover what you should be entitled to recover by law. که قسمت که صفکان براتون تشریح کردن دفتر ما که است دفتر وکیلای هستیم که کنتنجنسی معنیش است که ما تنها در حالت چارجتان میکنیم که بر شما ما بتانیم یک پول براتون گرفته بتانیم و همیشه اپوینمنت اول ما که دفتر ما را اگر هایر بکنین یا نکنین اپوینمنت اول ما تقریبا از 1 ساعت تا 3 ساعت در بر میگیره که همیشه کانسلتیشن اول ما فری است بر شما ما هیچ وقت چارج نمیکنیم و بعد از او وقتی که ما هر چقدر پیسه را که ما بر شما گرفته تانستیم 1% شما میگیریم و کسایی که بسیاری وقت بر ما سوال میان که ما پیش یک وکیل دیگر رفتم یا پیش پرالیگل رفتم و اونا فیصدیشون از شما که کمتر است. در ایریایی که پرسونال انجری می باشه شما همیشه کوشش کنین که وکیل را بگیرین که اونا مدت زیاد باشه که در می رشته کار کرده باشن کارشون بسیار فوق‌العاده باشه و خاطر وکیلای پیدا میشه که فیصدیشون کم می باشه و در عین زمان کار خوبم براتون کردن نمیتونن و پیسه که باید بر شما گرفته بتونن او را نمیتونن گرفته. خب تشکر. مشتری آمد به شما مراجعه کرد و شما کارش آغاز کردین، مثلا اکسیدنت موتر کرده، از آغاز تا پایان چی مدت طول میکشه؟ So when a person gets injured, whether it's a slip and fall or a car accident, how long does the entire process take? Oh, okay, another very good question. So, unfortunately, COVID changed some of the rules with how long things are taking. There was a period of time where the courts were entirely closed, and even right now in the city of Toronto, there are no jury trials being held because of the problems we're having with COVID. But the general rule that I tell my clients is this: a slip and fall accident takes usually between 2 to 4 years from start to finish. Now, is it possible that a case could finish quicker than 2 years? That's absolutely possible. There are no hard set lines to say a slip and fall must be finished in 2 years or 3 years or 4 years. Generally speaking, a slip and fall is a little bit faster than a car accident case. It's 2 to 4 years. A car accident case is typically 3 to 5 years. Now, can it be quicker than 3 to 5 years? Yes. Could it be longer than 5 years? Absolutely yes. Why is that sometimes the case that a car accident could be longer than 5 years? Well, it's usually related to how many people you have to sue. So if you could picture a car accident, let's say we have a situation where there's a snowy road and there is a 7 or 8 cars involved car accident. Well, you would have potentially 7 defendants or even more than 7 defendants that you would have to sue in that. And in situations like that, it can become very, very complicated and it can extend the length of the proceedings. In addition, if someone sustains life-altering injuries, let's say like a brain injury,
You might have extra steps that you have to add to the litigation, like having a guardian of property appointed, and that entire process takes extra time. Then if you get to a resolution, the resolution might require approval. So there could be a lot of factors which will lengthen the time that it takes to resolve a case. But I would generally slip and fall 2 to 4 years, at car accidents 3 to 5 years. کسایی که تصادف موتر می داشته باشن عموما در حدود 3 تا 5 سال در بر میگیره و شاید یگان وقتا است که به بسیار زودتر کیسا بسته میشه و یگان وقتا می باشه که از 5 سال هم زیادتر میگیره. مثلا اگر آدم یک اکسیدنت میکنه و دو 7 یا 8 موتر انوالو می باشه، یعنی 7-8 نفر یا از 8 نفر زیادتر سو میشه. هر کدامش از خود باید وکیل داشته باشن و نظر به اسکیجول وکیلا و نظر به که کورت چی وقت بیکار هستن اینا کیسات پیش میرن و کسی که سلیپ اند فال که مفتن اوگار میشن یوزولی او در حدود 2 سال تا 4 سال میگیره. اما کیسایی است که به حساب در ظرف 6 ماه بسته شده و کیسایی است که از 4 سال هم زیادتر دوام داده و این کلش نظر به خصوصا از خاطر کووید کورتا چون مدت 4 ماه 5 ماه کورتا همش بسته بود و فعلا هم بسیاری کورتا از طریق زوم پیش میرن دیگه. از کل کارهای خصوصا کارهای قوانین هم به تعویق انداختن. تشکر آقای مجددی، از شما تشکری کرده، گفته کارایتان قابل قدر است. خب بچه بعضی مشکل زبانی که می داشته باشن، به چند زبان شما در دفترتان شما صحبت میکنین؟ The languages we speak. بله ما با زبانهای مختلف در دفتر ما گپ میزنیم. مثلا من خودم فارسی انگلیسی گپ میزنم. سافکو یکی از وکیلای ماست که سربیان گپ میزنن. ما وکیل دیگه هستن که به نام کریستین هستن، اونا عربی گپ میزنن و ماندرین گپ میزنن. Am I missing any other languages? Serbian, Arabic, Persian? Well, there's Macedonian, there's Croatian, but here's the reality. If someone was to come to us and we didn't have someone in the office to speak the language, we actually work with a member of the community where we have interpreters from every language available to us that you could imagine. One of the beautiful things about living in the city of Toronto or the greater Toronto area is we are one of the most diverse communities in the world. So we have access to every single language, and we would absolutely make that accommodation that we will have someone to speak your language for you. ما زبانه رو ما همچنان براتون گفتم و در پولی ازی ما همراه یکی از دفترهایی که ترجمانی Reliance Languages Services همراه از اونای بسیار نزدیک کار میکنیم و هر کسی که به حساب به این زبانه گپ نمیزنن ما میتونیم که همیشه ترجمان داشته باشیم و به او رقم کمکشان بکنیم. یک سوال دیگه بله شما میخوانین یا ما بخوانم؟ شما بخوانین و جوابم بگوین. Okay, Bachashan. There's another question. It's in English. If person gets disabled from car accident and cannot go back to previous job, how long is GI, the insurance company, covering the loss of income? So, again, is a two-part answer because you have two streams of income recovery. You have something called an income replacement benefit from your own insurance company that you would be entitled to get. And the way the income replacement benefit works is it is 70% of your gross income up to a maximum of $400 unless you have purchased optional benefits. That is payable up to 65, and then there is a ramp down at the age of 65. So you would be entitled if you were 35 years old and you couldn't go back to work for the rest of your life, you would be entitled to that for 30 years plus a ramp down. However, let's assume you're making a lot more than $400 a week. Let's say you're making $1,000 a week, and the income replacement benefit is only paying you $400 a week. You would have a loss of income
of $600 a week, you would be entitled to recover that loss of income from the driver of the other vehicle. The only thing you're not permitted to do is you cannot get double recovery, meaning you can never get more than what you would have gotten if you were working. So if you did get $400 income replacement benefits, the maximum you'd be entitled to from the tort defendant would be $600. And what we do is we typically hire an economist to work out whatever your lost income would be, and we'd make a claim for your entire lost income. But to answer your question, in the simplest terms, you would be eligible to about age 65, but if your age of retirement was going to be beyond 65, you could claim for beyond 65 from the tort defendant. سیما جان، وقتی که آدم اکسیدنت میکنه، خصوصا اکسیدنت تصادف همراه موتر می داشته باشه، در اون حالت شما دو کلیم دارین، یکی اکسیدنت بنفیت و یکی تورت. در اکسیدنت بنفیت ماکسیمم پیسه را که برای اینکم لاس میتن هفته $400 می باشه، انلس که شما آپشنال بنفیت خریده باشین، مانع عزیز که مانع پیسه اضافه داده باشین و 400 تانه به 600 یا 700 یا $800 تبدیل کرده باشین. اگر اینکم شما به حساب مثلا تا هفته 400 بود، انشورنس خودتان میتن. اما تا وقتی که شما تا سن 65 سالگی که سن تقاعدی است در کانادا، و اگر که شما از هفته 400 اضافه تر می ساختین، در او حالت مثلا هفته $1000 می بود، 400 ش انشورنس خودتان میتن و باقی مانده ش که هفته 600 می باشه از انشورنس مقابل ما کلیم میکنیم تا سن 65 سالگی. و یا اگر شما مثلا از سن پلان داشتین که در سن 65 سالگی تقاعد نکنین، مثلا در سن 70 سالگی تقاعدتان باشه، باز لاس اف اینکمتان تا به وقت می باشه که در اون حالت ما یک اکاونتنت میگیریم که اونا همه کل چیزا رو میبینن که شما تا چی وقت به حساب هر سال اگه کدام ریز میگرفتین یا ماشتان بلند میرفت، اونا رو در نظر گرفته بر ما یک رپورت میتن که ما میفهم که اگر شما نمی اکسیدنت نمیکردین و تا سن 70 سالگی کار میکردین چقدر عایدتان می بود و اونمو پارت لاس آف اینکمتان می باشه. خب سوال دیگه که از دابلای امی سوال به وجود میه ایست که اکسیدنت صورت میگیره، کسی میه و یک موتر را میزنه و با تاسف که انشورنس یا بیمه هم نمی داشته باشه، یک وقفه کوتاه بیننده گرامی میگیریم، دوباره برمیگردیم و به این سوال شما هم پاسخ دادم میشه. با ما باشین. بیننده گرامی، شما برنامه آشنایی با قوانین در بخش تصادفات از تلویزیون جهانی امید 24 میبینین. البته چون برنامه جهانی شاید در امریکا و در اروپا و در همه جا دوستای برنامه را تماشا میکنن، من یقین دارم که قوانین شاید اونقدر فرق نکنه، قوانین حقوقی شاید برای همگان مفید باشه. خب سوالی را که ما پیشتر کردیم نوریا جان پاسخ بگین و نیامد جان عزیز، وقتی که نوریا جان یا آقای ترافیکی تنها صحبت میکردن، شما میتونین که شماره تلفن و آدرس داشته باشین. خب تکر میکنه ولی انشورنس نداره، خساره را کی میپردازه؟ اوکی، پیش از این سوال ما جواب بدم با یک سلام گرم برای آقای مجددی. تشکر یک جان از مسیجتان. The next question, Slavko, is what happens when there's an accident and one of the parties, the at-fault party, doesn't have insurance? Who pays the damages? Okay, so again, as is often the case in the law, the answer could have multiple features to it. And I actually believe we got a similar question last week, but I think it's a very, very good question. So the first thing that's important to say is that having car insurance is the law in Ontario. So it is illegal to drive without car insurance.
So if anyone is driving without car insurance, they are subject to an additional ticket from the police for not having insurance. Now, if you are in an accident with someone who does not have insurance or does not have enough insurance, one of the features that many people have on their insurance policies is something called family protection coverage. And that is if in the event you're in a car accident and you're involved with someone who either doesn't have enough insurance or doesn't have insurance at all, and you make a claim under your own insurance policy. Now, that will not increase your premiums. It does not count as a claim for you, but you would make it against your own insurance policy. Now, in the event that you're in an accident where someone doesn't have insurance and you don't have insurance, then you would make a claim from a fund called MVAC, which is a government fund, and it is exactly for that situation where you get involved in an accident and there's no coverage at all. این سوال است که چندین جواب میتونه داشته باشه. اولش مثلا دو نفر که اکسیدنت میکنن که کسی که مقصر است انشورنس نمی داشته باشه، در او حالت هم شما میتونین که نفر که اوگار شده از یکی اکسیدنت بنفیت خود میتونه از مقابل انشورنس خود پیش ببره و کیس تورتشان که در مقابل درایور که مقصر هستن در مقابل از اونا هست، او را میتونن که یک پروویژن انشورنس خودشان هستن به نام فامیلی پروتکشن که از اونجا میتونن کلیم بکنن که وقت او دولت می باشه که دیگه هیچ کس نفر مقصر انشورنس نمی داشته باشه یا انشورنس درست نیست یا مکمل نیست. باز دو حالت میتونیم که وقتی که اینا کلیم میکنن از فامیلی پروتکشن، نه انشورنسشان بالا میره نه در ریکاردشان نشان میده که اینا کلیم کردن از نمو پروویژن اینا کلیم کردن. اینی جوابش بود. و یکم آقای خالد، ما میخواستیم امروز یک کمک کوتاه درباره کووید و کووید در شفاخانه که به حساب اسپرد شده میخواستیم یک کمک معلومات برای افغانا و خصوصا بینندای تلویزیون امید 24 بتیم که اونا چی رقم میتونن که خود how can it safe باشن. So I briefly told them about our last few notes about COVID and hospitals. Okay. The topic you wanted to cover today. I wanted to there were two topics I actually wanted to cover today with our audience because I think they're very, very both important subjects. So the first subject is COVID-19, long-term care homes and hospitals. So we have found through this COVID-19, our office has been contacted by several people who have a family member either in a long-term care home or in a hospital setting where they go to the hospital for something that is not related to COVID. They go into the hospital, they have a test, they are COVID negative. And while they're in the hospital, their elderly parent or elderly grandparent goes into the hospital and they get COVID while they are in the hospital. And in some very, very unfortunate circumstances, we have had people contact us where those family members have passed away as a result of going to the hospital and contracting COVID while at the hospital. So people ask us, what can we do in those situations? So what is really, really important to know is that in the normal circumstances, we would be able to sue the hospital or the long-term care home under what is called ordinary negligence. Unfortunately, our provincial government changed laws a few months ago, and they made it retroactive to March 17th, 2020. And what the law says is you can only successfully sue hospitals and long-term care homes if you are able to show gross negligence, not ordinary negligence. And what that really means is it is almost to the point where you would have to show that the
hospital or long-term care home did not act in good faith. As long as they show that they're able to show they acted in good faith, you would be unsuccessful at bringing a claim against the hospital or long-term care home. Now, the reason why I wanted to bring this up is because this is a very, very large departure from what the law should be in a case like this. It's very unfortunate because it works to hurt most vulnerable people in our society. So that was the first area I wanted to cover. The second area I wanted to cover... So let me explain that and then we can get to... Go ahead and we'll go to the second. اوکی پرفکت. سو بر ما چندین دمی جریان کووید چندین زنگ آمد و چندین خصوصا افغانای ما امروز ما تماس گرفتن که اینا فامیلاشون خصوصا مثلا پدرها و مادراشون که کلانسن هستن اینا به شفاخانه رفتن، به شفاخانه چون کدام مریضی برشان پیش آمده، اینا وقتی که شفاخانه میرن به خاطر برای دلیل کووید نه، مثلا برای یک مریضی دیگه میرن در اونجا و دمون جریانی که اینا در شفاخانه هستن اینا را کووید میگیرن و چندین افغان ما بدبختانه از زمین کووید به حساب فوت کردن. اینا میتونن شفاخانه رسو کنن یا نه؟ جوابش وقتا که بود میتونن وقتی که یک نفر در یک شفاخانه میره و شفاخانه امو تداویر که ضرورت داره اگر برشان داده نتونن میتونن که سو کنین و تا اما بعد از 7 مارچ 2020 خود قانون تغییر کرد، دولت قانون تغییر داد و گفت که بعد از این کسایی که در شفاخانه میرن باید نشان، کسی که شفاخانه رسو میکنه باید اون نشان بده که gross negligent بودن شفاخانه. معنی ازی است که کار خود بسیار بی تفاوتی کردن و کار خود به درستی دادن، کار خود به درستی کردن نتونستن که در اینا اگر کسی به حساب دمی جریان اعضای فامیلشان در شفاخانه رفتن و در لانگ ترم کیر مثلا خانه نرسینگ هومی جایا و کسشان کووید گرفتن میتونن امروز ما تماس بگیرن، ما برشان معلومات بیشتر میتیم دمی باره و از که حقشان از حقوقشان زیادتر برشان معلومات داده میتونیم. Now we can go to the second part. Okay. 5 دقیقه دیگه وقت داریم. Okay. We have 5 minutes. Okay. So the second part, and I'll try to do this quickly in 5 minutes, is your insurance company. So I want everyone to understand that whether it is your insurance company or it's the insurance company of the people you are suing, they are not your friends. I don't care how nice they are to you on the phone. I don't care how sweet the lady is on the other line telling you whatever she's telling you. The insurance company's job is one thing, and their job is to make your claim worth as little as possible or to have no value at all. So it is very, very important that anytime you are contemplating bringing a claim, that you speak to a professional first. The insurance company is trying to get you on the phone to get you to say things that it will ultimately hurt your case. And people come to me all the time and they say, oh, but my insurance company, I've been paying premiums for 20 years. They're so nice to me. I promise you, they're not nice to you. Their job is simply to try to reduce the value of your claim. پارت دوم که امروز ما میخواستیم کاور کنیم در شو امی است که انشورنس کمپانی انشورنس که هستن اونایی که وقت دوستان نیستن. کار انشورنس امی است که تا هر چقدر که کیستان ارزشش پایین ببرن و پیسه کمتر بر شما بدن. هر وقتی بسیاری وقتا هستن که اینا براتون زنگ میزنن و اونا بسیار خوش می داشته باشن که کسی که اوگار میشه وکیل نداشته باشه، به خاطر شما بر از اونا یک معلومات میگین اما اونا در فایلتون یک چیز دیگه نوشته میکنن. هر وقتی که تصادف داشتین یا اوگار شدین در کدام جای یا مثلا لانگ ترم دیسابیلیتی کیس داشتین، کوشش کنین همیشه همراه دفتر و وکیل تماس بگیرین و وکیل داشته باشین تا از همه حقوقتان بتونن پروتکتتان بکنن.
تشکر میکنم. یفتلی عزیز، برای شما سلام تقدیم میکنم. بعضی سوالات که ایجاب میکنه که پاسخ کم بیشتر داده شود و نوری جان کامران هم ترجمان نیستن، اینا هم پرالیگل خلاص کردن و بزودی شاید بخیر بخش درسای حقوقی را شروع کنن که خود بخیر روز در مسند وکالت بنشینن. بازم من تشکر میکنم از حوصله‌مندی تمام شما عزیزان. دو سوالی که در اینجا پیدا شد که برای بخش بعدی برنامه میتونیم و شما در رابطه با این صحبت کنیم، یادداشت بگیرین نوریا جان. سوال اولی که گفتیم که در شفاخانه اگر بی‌احتیاطی شود، خب معمولا آل مریضایی که به داخل شفاخانه تا برای یک سردردی میره دیگه بر امرای از اونا ترجمان یا پایواز هیچ کس نمیمانه و اینا چی سر از اونا هیچ کس نمیفهمه و حتی بسیاری هم تو که گفته شده تا شاید کویت نداشته باشن ولی با اون قسم برخورد کردن که اون مجبور که با کویت برابر ساختن که یک بحث بسیار جالب است که در برنامه آینده باید سری صحبت شود. We're getting a lot of questions about COVID and the exposure of COVID in the hospital, so that's another topic we can cover next week or the following week. و دیگه ای که سوالی که از بسیار مهم است برای که هموطنای ما در این بخش بسیار جنجال دیدن، شکایت هم کردن، گناهکار هم هستن، گناه هم کردن، با شکایت هم کردن. و ایست که کلیم کردن انشورنس اما رفتن کار کردن و انشورنس اونا رو دستگیر کرده و بعد از اونا گفته که وکلا کار ما رو به درستی انجام ندادن که یک بحث بسیار جالب و جنجالی هست که میتونیم در هفته آینده ما او را صحبت کنیم. آقای مجددی بازم از شما تشکر. بانو سیمای اسنی از شما هم تشکر. از تمام دوستایی که وقت گذاشتن برای تماشای برنامه تشکر میکنیم. Thanks very much again Mr. Travko for being with us and تشکر نوریا جان. خواهش میکنم. بار دیگه بیده گرامی خدمتتان عرض کنم که شما اگر مشکلی داشته باشین یکی مسئله اعلانات تجارتی بینده گرامی، این بخش کار ما مربوط اعلانات تجارتی نمیشه. یکی برنامه‌ای را که ما نشر میکنیم مسئولیت برنامه را ما میگیریم بینده گرامی و این برنامه معمولا برای ما چی هست. یک تلفن هم داریم نمیفهم مرا کار داره یا شما را بلی بفرمایین. شما بلاین مستقیم هستین. و دیگه ای که این برنامه ها بینده گرامی برای معلومات شماست، برای از اینکه شما وقتی در آینده هیچ کسی نیست که مشکلی نداشته باشه. من خودم در سال 58 87 که لیسانس گرفتم تا 88 50 تکت گرفته بودم که فرار کرده بودم، استاپ ساین بود، سپید بود، هر چی بود و قانون نمیفهمیدم، لیسانس ما قید شد. به هر حال بحث‌های بسیار جالب شده میره بینده گرامی و این جالبتر وقت میشه که شما هم در بحث‌ها با ما شریک باشین. تشکر نوریا جان، تشکر از اوکایتان. ان شاء الله تا 2 هفته دیگه باز ما و شما مهمان خانه های هموطنان گرامی خود بودیم. ممنون. تشکر جان. خداحافظ. Thank you.